Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Republik Indonesia bhâdhi ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ. Arè samangkèn, Salasa, tangghâl 14 bulân Mei taon 2024. Asareng dân kaulâ, Ani Purnama, sè bhâdhi ngatorraghi kabhâr sè langkong parlo sa'at mangkèn èngghi ka'dinto. Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sampang maèmot mongghu dâ' sadhâjâ calon jemaah haji otabâ CJH Kabupaten Sampang sopajâ ongghu-ongghu disiplin nalèkana alampa'aghi manasik haji è tahap sè kèng-bingkèng. Sabâb hal kasebbhut bângèt apangaro è nalèkana alampa'aghi ibadah haji è Tana Soccè Mekkah. Kepala Kemenag Sampang, Abdul Wafi, adhâbu manasik haji massal tahap kapèng duwâ' sè èlampa'aghi sadhâjâ CJH arè bâ'âri' ka'dinto mèyarsa'aghi sareng khusu' tor disiplin. Sabâb mènorot èpon manasik kasebbhut mènangka sè kèng-bingkèng sabellunnèpon mèyos dâ' Tana Soccè Mekkah taon samangkèn. Ini merupakan manasik terakhir yang secara keseluruhan se-Kabupaten Sampang, di mana di dalamnya selain berisi teori-teori, materinya juga praktik langsung terkait dengan pelaksanaan ibadah haji. Dihimbau kepada semua jemaah haji Kabupaten Sampang untuk betul-betul mengikuti manasik haji ini dengan cara menghadiri secara disiplin dan tuntas. Saterrossèpon, mènorot Wafi, calon jemaah haji Sampang ka'dinto maso' dâ' kloter 98 tor 99, sè ka'dimma èpastèyaghi bhâdhi mèyos è tangghâl 7 Juni sè bhâdhi dâteng. Saèngghâ dâri ka'dinto, mongghu dâ' sadhâjâ calon jemaah èpakon sopajâ ajâgâ kasèhadhân tor langkong nata imanèpon, sopajâ è nalèkana alampa'aghi ibadah è Tana Soccè kalampan lancar tor ta' mangghi hambâdhân pan-saponapan, saèngghâna kèngèng predikat haji sè mabrur. Kabhâr saterrossèpon. Compo' sè ètempadi sareng pasangan kalowarga Muhammad Ikhwan tor Ummi Kalsum asareng duwâ' pottra'èpon è Dhisa Murtajih, Kacamadhân Pademawu, Kabupaten Pamekasan, èparobbhu otabâ èghujur. Saamponna èrabuwi langsung sareng Menteri Sosial Tri Rismaharini è arè Ahad dhimèn. Sabâb compo' kasebbhut kabilang ampon korang lajâk kaangghuy èkennengngè tor bângèt rawan kaangghuy ghujur. Sabâb saamponna èoladi, compo' kasebbhut ampon bânnya' sè rèyot tor bânnya' kaju osokèpon sè ampon èkakan rap-rap. Jhughân sabâgiyân ghentengngèpon bânnya' sè bulong tor ngalotor. Proses marobbhu compo' kasebbhut alibâttaghi pan-saponapan petugas dâri gabungan, è antara'èpon dâri Taruna Siaga Bencana otabâ Tagana, TNI tor Polri. Namong sabellunnèpon èghujur, sadhâjâ èssè è dâlem compo'èpon èpakosong langkong dhimèn. Saterrossèpon, mènorot Risma, compo' sè ampon èghujur bhâdhi èbângon polè. Teman-teman dari Tagana sama pendamping, serta mungkin dibantu TNI Polri dan desa yang akan bantu untuk merenovasi ini. Ya, gitu ya. Salaèn marobbhu tor abhâdhi ulang polè compo' kasebbhut, Kementerian Sosial jhughân aparèng bhântowan aropa korsè roda dâ' sala sèttong pottra dâri pasangan kalowarga kasebbhut amarghâ kabâdâ'ânèpon ta' bisa ajhâlân otabâ empon. Ngabidhi proses abhâdhi ulang compo' kasebbhut, kalowarga korang mampo kasebbhut èngghâl dhimèn sabâtara bâkto è compo'èpon tatangghâna. Kabhâr sè pongkasan. Adhâsarraghi taksèran dhâri Badan Meteorologi, Klimatologi, tor Geofisika otabâ BMKG, mosèm nèmor taon 2024 è wilayah Madhurâ, otamaèpon è Kabupaten Sampang, ngabidhi bulân Mei samangkèn kantos bulân Agustus 2024. Kepala Pelaksana BPBD Sampang, Chandra Ramdhani Amin, adhâbu, taksèran ka'dinto jhughân adhâsarraghi kabâdâ'ân cuaca è awal bulân Mei sè ampon kabilâng panas, tor angin ampon dâteng dhâri mongging tèmor. Namong, piha'èpon ghi' bellun bisa mastèyaghi abiddhâ mosèm nèmor è taon samangkèn ka'dinto. Dhâri ka'dinto, BPBD ngarep mongghu dâ' masyarakat sopajâ waspada dâ' bâdâna bencana alam sè segghut èalami è nalèkana mosèm nèmor, sala sèttongèpon akadhi bencana katonon. Kalau untuk kebakaran, kemarin yang rumah makan itu. Iya. Terkait untuk yang lahan dan hutan, ini masih belum gitu. Masih belum, ya. Adhâsarraghi cateddhân dhâri RRI, è mosèm nèmor taon 2023 sè tapongkor, kacatet bâdâ 92 dhisa sè ngalamè musibah katonon, dhâri 14 kacamadhân sè ngalamè kakerrèngan. È antara'èpon èngghi ka'dinto, 62 dhisa ngalamè kerrèng kritis, tor 30 dhisa ngalamè kerrèng langka. Pamèyarsa, saka'dinto bhâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oca' Pangalem. Alessa sè bhâghus èngghi ka'dinto adhâun membhâ. Bâu sè bhâghus èngghi ka'dinto bhidhâng.